¿Cómo? Hay cacahuate si quieres. ¿Yo cuál es? Sí. Gracias. Cacahuate ¿Quieres ahorita? de japonés. No, gracias. No, sinceramente, ojalá luego vengan con el fito porque para allá sí está bien bonito de día acá, de atardecer. Sí, está bien chido. Ay, nos superaron. Por una ramita. Aviéntaselo así. Es coincidencia, pero ya estaba viendo videos de supervivencia. No, en serio. El destino. De un vato como que lo dejan en la Soñar. jungla así. Y empieza a armar sus casitas y él así de pura adobe. Ah, hacia abajo es el vato. ¿Qué es eso? Yo también vi. Es un cuarto de 4x4, dice un camarada acá. Con baño, dice, sala, comedor, un balcón, piscina, ¿Eso dónde? dice 7 recámaras, ¿qué dijo? Dos plantas, cerco perimetral con barda, dice breja enfrente, un garage, y nomás. Que veas, Mariano es un cuarto de 4x4, dice lo. ¿Y si de hecho sí? No, pues empezó nomás a decir, no. Pues, como dice este güey, pues que en supervivencia y con Con adobe. adobe está acá, pues cómo. El vato empieza a escarbar en la tierra. Empieza a echar agua Vamos a grabar el y video. empieza así a armarlo. ¿Por qué no se debe? Cuenta la historia, pues vamos a documentarlo. Pero ¿por qué no se ve? Era una No, pues tarde está muy oscuro, pero tienes que... Puedes adaptar aquí con esta madre. Feliz. Pasa. Ay, arriba. Gracias, Samir. Cuenta la historia, Rufito. Está casi. Te voy a contar una cuerda de terror. Ya no. ¿Te acuerdas? ¿Te vas a contar una? ¿La de terror? Sí. El horcado, dice que es puro niño. Ahorita me asusté cuando vi a mi mamá, la verdad. Sé que me iba a regañar, la verdad. Tu turno, Humberto. Háblanos un poco de ti. Pues, ¿qué les puedo decir? Humberto, tú estás nominado. Ya no esperaba. Él es el que dijo, no sé en qué consista, pero... No de la mía. Ah, ¿Qué dijo? Pues nomás decía eso, no sé en qué consiste, dice acá, pero, Ah, sí. pero funciona. Sí. no sé en qué consiste, pero... Pero está mal y por eso. No sé en qué consiste, pero te falta esto. Bueno, aquí está Corral, ¿no? Güey? Corral es algo así. Sí, mo. De hecho. La estación Corral se llama. Es una estación de tren. Por ahí pasa la vía, güey. O sea, es Es donde del tren. pasa por arriba del río la vía. Sí, mo. Nunca he ido, pero he visto fotos, güey. Está curado. Está bien perrón, güey. Deberías de subirte al tren un día, güey. Y tomar fotos, está bien chingón. ¿No me la quitan? Me he colgado como 3 veces. Y siempre digo, vale, ver, pero una pinche cámara. ¿Y hasta dónde te bajas? Hasta Palme. ¿Cuántos? ¿Como 5 horas, 6? No, unas 3. O sí, unas 3, 4. A ver si quiero. No, hace una vez en Vicam empezaron a pelear los morrillos acá, güey. Tan buena puntería tiene el hijo de su puta madre que todas las piedras me dieron. ¿Neta? Y con esa madre en movimiento, la Indican. Era estaba el bloqueo. No. Los morritos acá, Por diversión los roquearon. por diversión. Hasta Santana te fuiste en tren, ¿tú no? Habían dado por todo, ¿no? Está curada esa madre. O sea, Pero hasta allá llegaste, ¿no? ¿Ya estás para allá?
Pero no está peligroso acá, los vatos van ahí, güey. Ya no hay nadie arriba del tren, no dejan subir. Ya ves que antes iba hasta el culo de trampitos acá, de ahí documentados que han por otro lado. Ya no hay ni uno, la verga, como que no los dejan subirse. ¿Y cómo lo haces tú, pues no? Que no te bajaron. No, pues te baja. Yo me subí aquí en Esperanza Ah, ok. y ya me bajaba en Empalme, pero no. Antes de que se detuviera por completo, pues. Pero se va... ¿Se para ahí en Esperanza? No se para en ningún lado, de cuenta se para en Empalme y se va parando así, pum, pum, en cada estación. Por ejemplo, en la estación Corrales no se para, en la estación Oros no se para tampoco, en Empalme sí se para. Pero ¿Y, no, y Esperanza te subía así corriendo? ¿Cómo? Neta, no va recio. no, pues haz de cuenta, ya cuando va pasando la máquina, lo primero, ahí va a pasar más lento, pero mientras más va pasando el tren, va aumentando la velocidad. Pues. ¿Sí? ¿Qué loco? Es que está el crucero, pues, y la máquina baja la velocidad lo más que pueda para no chocar ni nada, pues. Pero una vez que pasó, Ya ya levanta. le empieza a subir, pues. Entonces subías muy adelante, te subías. No, En la parte de adelante, pues, ¿verdad? pues nos diera chance, verga, si no crees que... Te deja para elegir acá. Primera clase. ¿Por qué te hiciste de pedo? Le tiras el agarrón acá, güey, le tiras el agarrón y se te va a veces, pues. O vas y te da miedo y dices, no, la verga. Y así, pues. Ya hasta que te agarras y te llevas solo, te llevas la vía de acá, no mueves ni los pies, solo se mueven. Y dices, ya chingué, y te levantas con los puros brazos sin brincar ni nada. Ya nomás levantas las patitas y escalas. ¿Y eso por qué te ibas así? Nomás andaba de loco, tenía como que 16 años, 15 años, estaba buscando aventuras. Una vez saliendo de la prepa, ahí mismo en la estación, un borrachito que estaba tirado, pues hay una estación de esos que toman tonalla y viva villa, esa madre. Y el tren en putiza, haz de cuenta, estamos jugando nosotros a agarrarlo, colgarnos y volvernos a bajar ahí mismo, pues. Pero ya que empezó a pasar en putiza, no, pura verga. Y el borrachito de repente se levanta, junta los pinches tiliches a la verga, los tira, güey. Fum, los tira y al mismo tiempo, ¡fraf! Cae sentado ese güey acá atrás. a la verga. Tira la mochila, sí, bueno, tira la mochila acá y se sube, pero cae sentado, güey, acá como si nada, que se acomoda y se va a la Maestro, verga. dijeron. A la verga, dije. Y cuando te ibas así, pues no te tocó conocer a la gente que iba ahí, no platicabas con los morros que No, había. no estoy con nada. Ay, güey, solo. Solo. De cuenta solo y con los que iba, pues nomás. Me quedé con ganas de subir una mochila con globos de agua. Y cuando pasara por Vica con los niños que tiran piedras, tirarles globos de agua. Está bien curada, güey, el paisaje está bien perrón y la madre. Pero vas arriba del techo. Sí, mo. Nunca te quedaste dormido ahí arriba. Ah, verga, pues, ¿qué crees que nada más de como los que se suben de Pasajeros, dices. Sí, no, los pinches maras salvatrucha que se suben de la verga esa madre. No, yo pensé que vienen era del mucho. Salvador y la verga. No, nomás de que ir ahí para allá y así. Pero allá hacías para del acá. baño ahí. Pregunta de los Pa' pinches 3 veces, nomás que me subí de cura nomás. Pero ¿cómo desayunabas? A la verga, ahora sí vamos a regresarnos en autobús, dije. ¿No? Sí, Sí, güey. pues para qué. Sí, nomás son ondeadas acá de agarrar cura, de vagancia y la madre. Con el Rino nunca lo alborotaste a hacer una cosa así. No, de hecho cuando venía, güey, alcanzamos el tren y me quise bajar en Bicam para esperarlo y subirme al tren y venirme. Pues dije, no, a la verga. ¿Por qué vas a esperarlo, el Rino? ¿Eh? ¿Para esperar al Rino? Al Ah, tren, ¿el verga. Ah, Te dije, alcancé el tren pues de autobús. Ok, Pero lo alcancé como en Potam, ¿cómo se llama? Potam. En Potam y dije, me voy a bajar en Bicam y me trepo al tren y llevo en el tren a la verga para agarrar el cuero, pero para llegar en el tren. sí, güey, pero no. Pero dije, no mames, son como, ya llego tarde y esa madre va bien lento. ¿Cómo cuánto va el tren? No sé, Unos 30. no sé, no tengo idea. Yo creo que está mal, ¿no?
No, pues cuando barres, pues sí. En la mitad de camino. A ver, vamos a hacer un videoblog. Así se toma agua. Así se toma agua. Supongamos que es agua. Así se toma cheve. No se ve. ¿Ya te quitó el miedo? Ya. Hasta que salga educado. No es cierto, no sabe. Que nos bañamos en ese carro ya, ¿no? ¿Cómo que no está el carro? Está el carro ya. No me da miedo por quedarme, sino porque es el carro. Ya, relájate, no pasa nada. Estás en el medio de la nada. No. Por lo mismo. Por lo mismo. Te puedes dormir a gusto ya. Así no será la única cosa. Cuando el Rino quería ser ermitaño, ¿no? Que se quería venir a vivir aquí. Ah, sí, güey, no sabía Dice, eso. voy a venir con una biblioteca, dice que la verga. Sí, siempre decía lo mismo, ¿no, güey? Y me voy a clavar leyendo, meditando, pensando y la madre. Quería alcanzar la verdad absoluta del río, ¿no, güey? Sin dos Zaratustra, ¿no? Qué loco, ¿no, güey? ¿Quién lo diría, no? Que se iba a ir para Canadá con una morra acá. ¿Pasa una señora que no? ¿Sí una señora, pues? Una mature. ¿Cómo que mató, güey? Una madura, pues. Ah, ¿No es porno? madura. No, güey. Ah, no. Todos te conocieron. Parental. Sí. ¿Escuchaste? No hay nada, Cintia, no le busques. Quédate viendo el fuego mejor y ya no te vas a espantar. ¿No escuchaste, güey? Unos gritos raros. No le sigas el rollo, Humberto. Me estoy asustando. ¿Va? Ven al ahorcado de ese árbol. ¡Ay, no mames! Uy, no. Ah, pues una vez, güey, que viene con la Greta y el Chapo y el Ramón al río. Una vez la Cruz me marcó, oye, viene el Humberto por la llave del río. Me dice, ¿Quién dijo? la Cruz. Ah, sí. ¡Ey! Iba ahí en Tijuana. Ya lo habían vendido, güey, ¿sabes? Sí, ya te había dicho, pues, pues sí, no venía. Nos vinimos y botamos el candado que estaba ahí, güey. Llegó tumbando la puerta ahí con la cruz. Oye, pues con razón no está la puerta, la verdad. No, nos tomamos el candado, ¿sabes? Pues sí, pero ya no hay ni puerta, güey, dejaste abierto y ya está la puerta abierta tirada ahí. No, güey, dejamos cerrado. Sí, lo cerré otra vez. Y cuando venimos con el Chapo, güey, nos fuimos por la carretera de Esperanza, allá por Corrales. Y lo estacionamos cerca, creo, antes de pasar la caseta. No, ¿cómo estuvo? Porque no quisimos pasar la caseta. Pero el caso es que nos vimos por aquel lado caminando, güey. Y estuvo cerca, ¿no? Está cerca de la carretera. Aquí está la carretera. Sí, van caminando. Está mucho más fácil pues que venimos por la terracería. Ah, se vinieron por la pura. Por la carretera nos vinimos. ¿Y se bajaron ahí en el camión o qué? ¿Cómo supe? No, en el carro. El Chapo. No me acuerdo dónde le dejamos el carro. ¿Cuánto para allá está la caseta? ¿Qué tanto? para? 5 minutos, yo creo. Sí, no, pues me acuerdo que fue poquito. Pero ya casi no me ha tocado ver el agua chila, güey, para bañarse, que es como aquella vez. Si no, estaba chida, estaba toda chocolatosa, güey. No, güey, aquella estaba cristalina. ¿Qué no? No, mira las fotos. Parece que están bañándose en un charco gigante, la verdad. Neta, yo me acuerdo como que está cristalina. Bueno, cristalina, no tanto tan cochino. ¿Y qué te iba a decir? O sea que si ahorita vamos así está. No sé. Ah, pero ahorita está muy helado, ¿no? Eso fue si era en verano, güey.
No sé. Te dije, el domingo, llégale temprano, lavamos el carro. Y, Bueno, pues, y ya de día, pues, perdón, está bien, y se fue para allá. Y la ¿Crees que era broma, no, Humberto? sí, güey. No, pues, Sí, güey, creo que está durmiendo. no, pues todavía no voy a aprovechar. No, venite, es en serio. El domingo. Sí. No, pues si no. Sí, ya pues de día, pues no. No hay pedo. Puedes andar jugando al explorador y la verga. ¿Qué? Ahora no está Daniel. ¿Te lo conoce? ¿O qué no crees? No, ¿Segura? A ver, imagínate cómo está. ¿Qué? A toda madre, ¿no? dudarlo el viernes y sin que yo les esté dando lata. Ya no puedes dormir. Se escucha como que están matando a alguien, güey. Como que se va acercando. ¿Ah? Sí, güey. Se escuchaba más lejos de ahorita. Pues sí. Me prendía, ¿no, güey? El Jason saliendo del charco del río. Ah, ¿tú crees que me va a aprender de lejos? Así aprenden cortos. Pues, Se fue a cargar gotas. te va a avisar que viene. Se le acabó la gasolina, está muy cara. Oye, toda la noche chifla ese pájaro. O no sé. ¿Qué será ese pájaro? No sé, pero nunca he escuchado un chiflido así. Qué coqueto el vato, ¿no? Pájaro nocturno. Oh, no, la luna llena. No me acordaba. ¿Qué? ¿Qué? Pues no sé, hombre, loco. ¿Hubieras pasado por el vato, no? ¿Tú qué dices? No iba a salir. No sé. No, pues no. Ahorita voy a O quién sabe, debe ser igual de borracho y irresponsable. No es cierto. ¿Quién sabe? No, pues hay ranchos para allá. Ya se fue. No se escucha algo acá. Me acuerdo que una vez, tú no viniste una vez que estaba yendo de vacas el río acá, que nos tuvimos que quitar de ahí porque estaban muy amenazantes las vacas. Estaba peligroso. ¿Estaban ahí en la laguna o qué? Sí, están en la laguna, están pastando. Qué amenazante. Estaba No, peligroso. sí, güey, sí, se veía como que se iban a dejar venir. Pues sí, a comer, verga. No, pero, o sea, sobre nosotros, que sí, A comerte. sí, güey. No, pues eran toros, pues, ahora tienen mucho cuernote. ¿Qué sintió? Sí. Luego con el fuego estamos llevando la atención, ¿no? Ahí están, sí, Ahí está quién. A lo mejor lo estás alejando, güey. nuestras víctimas. Se escucha como un chupacabras, ¿no, güey? Así hacen. ¿Cómo sabes que hacen así, Humberto? Tú me dijiste que ya lo habían matado, ¿no? Pero no sabemos, parece que ¿Que dejó cría? sí, y se quiere vengar. Anda buscando venganza. ¿No viste la serie que te pasé, Samir Spacer? No. ¿De qué es esa madre? ¿Eh? ¿De qué es? Pues es una serie británica acá de un vato
Son de un morro y una morra que rentan una casa juntos acá. Y el morro hace cómics, el morro es artista gráfico acá. Y hace cómics de mutantes acá. Y la morra quiere ser periodista, pero anda valiendo. Me acordé por el monstruo. Pues. Como la chica danesa. ¿Eh? Y el diseñador gráfico. ¿No? Verga. Sí, también. ¿Y por qué metiste ese pequeño detalle? Ah, no, pues se sobreentiende, ¿no? Sobreentiende. Esa mía también es diseñadora. Bueno, Pero yo no terminé. Es un axioma, ¿no? sí, bueno. Valer verga es axioma de diseñador gráfico. ¿No? Yo desperté a medio camino. Sí, bueno. Precisamente. Está jurado, te va a pasar el link. Creo que es como la chica danesa, ¿no? ¿Cuál? ¿No has visto a la chica danesa? Creo que no. ¿Por qué? ¿Qué es esa madre? Ay, sí, me voy a quemar yo. Y bien duro, ¿eh? Ya la viste, ¿no? ¿Sabes cuál es? Es un travesti. Ah, Y que le gusta pintar. Ah, pues es mejor que ser diseñador gráfico. A ir bien, a ir bien. Tiene más éxito en la vida. Chica, No está frustrado por hacer lo que le apasiona. Ah, mi panza otra vez. Se me ha quitado. no vomitaste. Sí, vomité el jugo y las tortillas. pues ya no, eso lo dejamos para el domingo. El domingo va a haber luz. Y además el domingo va a haber luz. O dices de que ya te quieres ir. No, pues. Y no sale así de repente un toro o algo así. ¿No hay dónde se monte aquí? ¿Qué? Pumas acá. Ah, no, aquí no. Más para allá, para la tierra, porque es rumbo, ¿no? Pasando el río, desde que Seas mamón. Eso me puse ese gobierno, güey. está seco Ahí ahorita. Y no hay agua. Ya han matado coches jabalíes. ¿Aquí? Sí, en corrales aquí, sí. Un cochito a la vuelta y vuelta. qué rico. Sí, aunque lo han hecho tamales y la esa. Y el papá de camarada sí mató una vez un así, pues un felino de esos que dices tú, que supuestamente decían que era un león, pero Sí, no sí es un les león, dice león. pues no es un león, puede ser un pinche felino de... Sí, sí les dicen. Y lo mataron y también nos lo comimos. Sí. Y una vez yo con el chiquilín también, Lo matamos y me lo... Ah, no. fui a Suaki y me bajé a miar, pues ya veníamos por el camino, y me bajé a miar, y ese güey que pasó por enfrente, No sé. una de esas madres, tipo, sí, tipo puma, pero no sé cómo, no son pumas, no sé cómo se llaman. Postulote. ¿Cómo se llama el otro? Lince, ¿no? ¿Cómo se llama el otro, güey? Anda así tipo lince. ¿Cómo se dice que sí? Y dice este güey como tiene el agua. ¿Chango? ¿Cómo hace, güey? Ya no me acuerdo. Ah, no me acuerdo. Chita, güey, yo creo eso. No, no saco. Es la misma de ahorita, ¿no? ¿Eh? Ah, la roca. Muy bien. Está bien dentro, ¿no? ¿Cómo? Va bien dentro, pero ¿Por qué lo dices tan preocupado? como que lo van pensando acá. Pues sí, güey. Y sin marido. Ah, verga. Que se agarran a que tu vida depende de un juego acá de hacer acá. ¿Te imaginas? No, si tú decidiste entrar a la puerta. No, pero si va en la troca el vato diciendo si se baja o no con la pista. Muy bueno. ¿Usted cree que la gente mata nomás por matar? Güey? Pues acaba de dar vueltas. No, pero, Ya me tocaba, ya me tocaba. No, puta. Si no son como Mario Almada, que primero dispara y luego pregunta a quién. Primero te preguntan, güey.
van a despistar al enemigo. O sea, porque saben cómo es que están de paso y se bajan a pie por atrás. Órale, cabrón. Como el video de los de la secundaria, ¿no? Del que llega y empieza a matar a... Ah, sí, no. Claro, de Monterrey. O sea. No sé. Simón. Me enteré un año después de esa madre. Hace poquito. Sí, pues, pero yo No ni lo he sabía. visto, pero sí escuchando. Sí. Al estilo gringo, ¿no? En Estados Unidos sí pasa más seguido. Sí. Tiene que ya está progresando. Güey. Y ahí vamos, ahí vamos. Ya no va a aceptar Trump. Pero el peor es que esa madre ya pasó de moda ya, pues. Bueno. Ay,